Tin un veredicto cu a sali ayera di e caso di cua mi hotel akinan Embassy Suites. E gobierno aki tabatin dos minister, Ursel Arends cu Evelyn Wever Croes, cu a bay corte cu otro. No, no tabatin intencion, nan a bay corte contra otro, dos minister di e mesun gobierno. Ora mi ta imagina mi menasanan a cay, so mi sa con e wega ta hunga, Ursel a hala atras, anto Ursel a bisa su amigo Greg Peterson den e caso aki, Ey, bo sa kico, abo bay cu e fundacion cu mi ta sostene aki, pero ban contra Evelyn. Nos ta ban gana Evelyn den corte. Ora el a bay corte, ayera tres huez a manda bisa Ursel y tur hende aki na Aruba, Tende, bo tin leynan, bo tin reglanan cu bo tin cu cumpli cune na e pais aki. Loke bo a haci ta totalmente robes. Ursel ta haciendo trabou teribel den henter su cartera. Bo a perhudica e hende aki, ban spera nan no bay lanta un caso di daño y perhuicio contra nos, pasobra esey lo ta catastrofe pa pais Aruba. Pero e mesun forma aki bo ta hibando den bo proximo, den e mesun gobierno aki. Caminda cu politico, minister cu melesternan ta ataca otro, nan ta papia di integridad. Bo ta papia di integridad, anto bo fraccion den parlamento ta nombra dos ruman di un miembro di parlamento den parlamento. Caminda cu den e e e solicitatie un dje condicionnan ta cu bo no mag ta afilia na un partido politico, bo no por ta, bo mester totalmente apolitico y bo toch ta pusha pa bo ruman worde hinca ayi den nan. Anto e ora hendenan den comunidad aki cuminsa fada harta dje tipo di politicanan aki.